Kalau ayah mati, mak tinggalah anak jo mande kanduang. Bara bana ka susah iduik seorang ibu, ibu apak. Ketikonyo lah dalam kesendirian, suaminyo lah meninggal dunia, anak tak pernah disia-siakan. Ka sawah dibaok, ka ladang diangkuik juo, ka pasa digendong juo. Ndak pernah seorang ibu mensia-siakan buah hati balahan jantuang. Tapi ketika ibu apak seorang ibu yang sudah meninggal, banamonyo seorang anak piatu, nan ayah kadang-kadang satahun sudah kamatian istri, ibu apak lah mulai matonyo nyalang. Pandang jauah lah dilayangan pulo, pandang dakek lah ditukian pulo. Nampak urang nan sapadan untuak ka ditompangi. Akhirnyo seorang ayahnyo babini. Kalau lah babini, mak, tinggalah anak jo induak tiri, kasiah jo sayang baparinggo. Ibu tiri hanya cinta kepada ayahku saja. Bila ayah di sisiku, ku dimanja dan dipuja. Tapi bila ayah pergi, ku dihina dan dimaki. Ko lah ibu apak diciptakan lagu Anak Tiri, amak-amak jo apak-apak yang dibuek lagunyo. Anak piatu namonyo, Bu, bukan anak yatim. Ado pertanda ibu apak, labiah susahnyo kehidupan seorang anak piatu dibandiang dengan anak yatim. Mangkonyo ibu apak, walaupun anjuran tidak ada di dalam Al-Quran, namun kito tetap menyantuni dan menyayangi anak-anak piatu nan ado di kampuang awak. Iyo, Bu. Mangkonyo nanti 10 Muharram, anak yatim kito santuni, anak piatu kito sayangi pulo. Tapi jan samo barian, Pak. Kalau kito baragiah ka anak yatim 20 ribu, anak piatu gak 10 ribu. Ka anak yatim awak baragiah gak sajuta, anak piatu gak 500. Ah, indak disamokan gadangnyo baragiah doh. Akolah ibu apak nanti 10 Muharram, ibadah yang harus kito laksanakan menyantuni anak yatim dan anak piatu. Iyo, Bu. Iyo, Bu. Lah pernah ibu puaso 10 Muharram? Alun lai, abih suko kito karajoan lai. Bilo jatuahnyo, Bu? Kalau kito 1 Muharram jatuahnyo ibu apak hari Rabu, urang Muhammadiyah, hari Rabu sahari bulannyo 1 Muharramnyo. Rabu, Rabu 8, 9 Kamih, hari Jumaik 10 Muharram bagi orang Muhammadiyah. Kalau orang MU ibu apak pemerintahan hari Kamih sahari bulan, Kamih, Kamih salapan ibu apak, hari Sabtu jatuahnyo tanggal 29, 10 Muharram. Kalau kito urang kudian ibu apak urang jamaah Satria namonyo, 1 Muharram itu jatuahnyo pado hari Jumat. Jumat, Jumat salapan, Sabtu 9, hari Minggu 10 Muharram nanti. Terserah ibu apak, yang penting kito beribadah. Oh, kito urang Muhammadiyah, silakan. Oh, kito urang pemerintahan, silakan. Oh, kito urang Satria, silakan. Nan Muhammadiyah, urang pemerintahan, urang Satria, urang Muhammadiyah, urang Tarbiyah, itu namonyo ibu-ibu apak-apak ibaraik kapa tu. Ado kapa ko ibu apak yang diseberanginyo lautan yang luas, lautan itu adalah la ilaha illallah. Lautan yang luas adalah kalimah la ilaha illallah. Yang menyeberangi lautan la ilaha illallah, berbagai macam kapa nan ditompangi. Adonyo nyo naiak kapa Muhammadiyah, adonyo naiak kapa gadang ibu apak namonyo pemerintahan, adonyo naiak jo kapa Satria namonyo, ado Nasabandia namonyo, ado Tarbiyah namonyo. Terserah ibu-ibu apak-apak kapal apa yang kita tumpangi. Yang pada pokok, kito merenangi lautan kalimah la ilaha illallah. Nan tujuan kito nyo samonyo, yaitunyo mancari Allah karano Allah, mancari Allah dengan Allah. Ah, jadi tergantung ibu-ibu apak-apak, bilo dek awak 1 Muharram. Bu. Oh, Bu. Bilo dek awak 1 Muharram siko? Hari Kamis. Hah? Mayoritas Kamis. Ah, kalau Kamis berarti 10 Muharram isuak jatuahnyo di kito di siko hari Sabtu, tanggal 29. Ah, hari itu awak bapuaso, ibu bapak-bapak, pahalanya Allah berikan kabake awak, yaitunyo haji 1000 kali dan umroh 1000 kali. Lah pernah Mak ka Makkah? Sabagian alah, sabagian alun, yo ndak? Ado nan pai umroh bagai awak. Ha, bagi awak nan indak talakik, Mak, jan ka untuak pai haji umroh lai. Untuak ka dimakan pagi jo patang, kadang lah taekor, Mak, anak salapan nan ka makan. Ah, ndak talakik dek awak tu. Ah, puaso 10 Muharram nanti, dapek di kito, yaitunyo haji 1000 kali dan umroh 1000 kali. Ah, pahalonyo. Jadi kecek lah awak lah haji, Bu. Ah, den puaso patang ko 10 Muharram, den lakian ka pai haji, nyo lah den lah haji, mariang. Ha, ndak. Bukan berarti kito lah haji. Alun panuah rukun Islam lewat limo lai, Bu, kalau kito alun ka Makkah naiak haji lai. Cuman pahalonyo 1000 kali haji dan 1000 kali umroh. Iyo, Bu. Kemudian, ibu-ibu, bapak-bapak, ibadah khusus 10 Muharram. Di 10 Muharram tu banyak ibadah yang harus kito laksanakan. Yang pertama, kata Nabi Muhammad, "Bismillahirrahmanirrahim. Man masaha ala ra'sil yatim, a'tallahu bi kulli sya'aratin syajaratin fil jannah." Yang artinya, siapa orang yang menyapu kepala anak yatim di 10 Muharram, Di wak cari anak yatim isuak, Bu, hari Sabtu harinyo, atau Jumaik malam lah buliah awak bakarja. Hari Jumaik malamnyo lah masuak 10 Muharram, lah tenggelam matoari, magrib masuak, ibu bapak, lah buliah kito maansua-ansua ibadah 10 Muharram. Anu, yang pertama manyapu kapalo anak yatim. Dicari anak yatim di awak, disapu kapalonyo dengan penuh kasih sayang, dibaco salawat Nabi tigo kali berturut-turut, kemudian kito agiahnyo pitih bara mampu awak. Diagiah 10.000 jadi, 20.000 rancak bana, sajuta tu nan iyo. Ha, nan pokok jan sakadar maawai kapalo anak yatim sajo, awak awai kapalonyo, awak santuninyo jo pitih, ibu-ibu, bapak-bapak. Ha, untuang jo labonyo. Siapa orang yang menyapu kepala anak yatim di 10 Muharram nanti, ibu bapak, a'tallahu bi kulli sya'aratin syajaratin fil jannah. Allah akan tumbuahkan pohon-pohon di taman sorga nanti, ibu bapak, dari intan mutiara dan emas, sabanyak alai rambuik nan tumbuah di kapalo anak yatim. Di ado di surga nanti, Pak, Bu, Allah tumbuhkan batang kayu di taman-taman surga untuak awak yang maawai kapalo anak yatim. Bara banyaknyo batang kayu tu, ibu-ibu, bapak? Sabanyak alai rambuik nan tumbuah di kapalo anak yatim. Ha, bara banyak tu, Bu? Nah, yatim ko banyak rambuiknyo, mako dietong salai-salai, indak taetong doh, Pak. Ha, selembar rambut ibu bapak, Allah jadikan pohon dari intan mutiara nanti di dalam surga, milik awak, orang-orang yang menyapu kepala anak yatim. Akolah ibu bapak, menyantuni anak yatim tu jan di hari rayo Fitri sajo. Di bulan Muharram labiah gadang lo pahalonyo, ibu bapak-bapak. Anak yatim para kekasih Allah, anak yatim kesayangan Nabi, ibu bapak. Nabi Muhammad sabana sayang kabake anak yatim. Kalau di hari kemenangan, ibu bapak, Nabi Muhammad ko ndak lupo menyantuni anak yatim tu. Pernah suatu hari, Pak, Bu, Nabi Muhammad pai melaksanakan solat Idul Fitri ke masjid. Di dalam perjalanan, ibu bapak, nampak dek Nabi Muhammad sekelompok anak yatim, anak-anak sadang asyik bamain. Bagadang ati, bagalak-galak, maonjak-onjak, ibu bapak. Dalam nan sekelompok anak-anak nan banyak ko, manyisialah seorang anak, ibu bapak, duduak tamanuang di rumpun korma. Tapikia dek Nabi Muhammad, "Deh, baalah anak nan sorang ko ye. Kawannyo bagadang ati, bagambira ria, nan inyo duduak tamanuang basanda di rumpun korma." Kemudian diampirilah anak ketek ko dek Nabi Muhammad. Ditanya oleh Nabi Muhammad, "Wahai anak kecil, iyo, baa mangko angkau duduak mamanuang di siko? Kawan angkau di hari kemenangan bagadang ati, bagalak-galak, nan angkau duduak tamanuang di rumpun korma. A yang terjadi?" Dijawab dek anak ketek ko, Wahai junjuangan, wahai Nabi Muhammad, ambo ndak talok bagabuang jo anak-anak nan banyak tu doh. Baa mangko ndak talok, wahai anak kecil? Anak-anak ketek nan banyak tu bagadang ati, bagalak-galak, tantu iyo di ari kemenangan nyo punyo ayah, punyo bunda. Nan ambo sandiri, wahai Pak, ambo tak punyo ayah. Di ari kemenangan ambo teringat kan ayahanda ambo. Mangkonyo ambo ndak kuat bergabung jo anak-anak nan banyak tu doh. Ayah ambo lah mati, wahai Pak. Tamanuang Nabi Muhammad. Dek karano tamanuang, ditawarkan dek Nabi Muhammad, "Wahai anak kecil, iyo, maukah angkau aku sebagai ayahmu, Siti Fatimah sebagai saudarimu, Aisyah sebagai ibumu?" Nan kato anak ketek ko, "Jadi, Pak." "Lai kenal angkau jo Nabi Muhammad?" "Ambo ndak kenal jo Nabi Muhammad doh, wahai Pak." Nan kato Nabi Muhammad, "Wahai anak kecil, sayalah orangnya Nabi Muhammad itu." Lansuang anak ketek ko malompek ka pangkuan Nabi Muhammad. Dipaluak dek Nabi Muhammad, ibu apak, dicium kaniangnyo. Kemudian ibu apak dilapehan anak ketek ko dek Rasulullah, lansuang nyo bagabuang ka kawan nan banyak tadi. Sahinggonyo nyo lah bagadang ati lo, Mak, lah gambira ria lo nyo. Ditanyo dek kawan-kawan nan samo gadang, "Wai, Yuang, baa mangko galak ang? Nan tadi waang manangih, manyisia duduak di rumpun korma, nan kini waang lah bagadang ati, a yang tajadi?" Nan kato anak ketek ko, "Baa ndak ka sanang ati den dek kalian? Sabalun wak den bagabuang jo kalian, den ndak punyo ayah doh. Nan kini wak den lah punyo ayah." "Siapa ayahmu, wahai teman?" "Nan ayah ambo Nabi Muhammad." Mandangaan takah tu ibu apak, tamanuanglah anak ketek nan banyak ko ah. Kanapo mangko tamanuang? Awak walaupun ado ayah, walaupun ado bundo, ndak bisa baayah kabake Nabi Muhammad doh. Anak kecil yang kematian ayah, anak yatim namonyo, Mak, nyo lansuang baayah kabake Nabi Muhammad. Atakah ko banalah sayangnyo Nabi awak kabake anak yatim? Mangkonyo dalam hadis Nabi, rumah yang paliang cilako di mato Allah, rumah yang paliang buruak di mato Allah adalah rumah di dalamnya ada anak yatim yang teraniaya, anak yatim yang disakiti, anak yatim yang dijadikan budak, anak yatim yang dijadikan kudo palajang bukik, panjapuik dagang nan jauah, panyonsoang panggilan tibo pabangkik, nan busuak ariang ibu-ibu apak, anak yatim yang teraniaya di tangah rumah, ikolah rumah nan paliang cilako di mato Allah. Dan rumah yang paling mulia di mato Allah adalah di dalam rumah tersebut ado anak yatim yang disayangi, yang dicintai sepenuh hati, yang dianggap sebagai anak kandung sendiri. Ikolah rumah nan paliang mulia di mato Allah. Kok dapek pintak jo pinto, Mak, anak yatim di kampuang awak, wah, dipasaliahan ko ibu-ibu apak, jan sampai ado anak yatim nan putuih sakolah, anak yatim nan indak mangaji, anak yatim indak ado pandidikan ibu apak. Tangguang jawab kito urang kampuang, wah, keseluruhan kito nagari ko, wah, batangguang jawab untuak anak yatim. Mangkonyo ibu apak, di 10 Muharram nanti, kito adokanlah acara santunan anak yatim, dibawo anak yatim ka musajik, Pak. Dimakan basamo, babuko basamo awak, sudah tu disapu kapalonyo jo tangan awak, diagiah pitih. Iyo, Bu? Lah pernah awak karajoan? Alun lai. Baa kok ndak awak karajoan? Ah, ndak tantu di ambo salamo ko, Ustaz. Ndak ado buya manyampaian. Nyo kadang-kadang tuanku lo dari salahan, eh. Ndak ado angku manyabuik doh. Dikeceknyo tuanku ndak ado manyampaian, nampak doh inyo ndak pernah datang ka musajik. Ado pangajian nyo lalok bagaluang di rumah. Diimbau buya dari lua, nyo namo tahu ibu apak, pandai lo nyo mangecek, ndak ado buya yang mangatoan. Jadi, ibu apak-apak, buya manyampaikan, tuanku manerangkan, ustaz manyarankan ibu apak, tapi kito kadang-kadang indak pai ka musajik. Iyo, Bu? Iyo, Mak. Ako ibadah 10 Muharram ciek ko, ah. Memuliakan anak yatim. Kok dapek ibu-ibu apak-apak, bukan anak yatim sajo, anak piatu juo kito sayangi dan kito santuni. Kadang-kadang urang kini kan maman kaji, nyo, Pak, ah, kaji, eh. Al-Quran hanyo manyuruah manyantuni anak yatim, anak piatu, ndak pernah mangatokan doh. Ako lo kaji urang kini, Mak. Padohal anak piatu, Mak, kalau dicaliak-caliak, labiah parah daripado anak yatim. Iyo ndak? Kalau anak yatim, sia nan mati? Apak. Kalau anak piatu, amak e nan maningga, Mak. Pandang jauah di layangan, pandang dakek di tukian, ibu apak, maningada kito ka langik, manakua kito ka bumi, sanik manimbang sabih patuik. Labiah susah anak piatu dibandiang jo anak yatim. Baa mangko labiah susah, Mak? Kalau anak yatim, ayahnyo nan mati. Kalau ayah mati, Mak, tinggalah anak jo mande kanduang. Bara bana ka susah iduik saurang ibu, ibu apak. Katiko nyo lah dalam kasandirian, suaminyo lah maninggal dunia, anak tak pernah disia-siakan. Ka sawah dibaok, ka ladang diangkuik juo, ka pasa digendong juo. Ndak pernah saurang ibu mansia-siakan buah hati balahan jantuang. Tapi ketika ibu apak seorang ibu yang sudah meninggal, banamonyo seorang anak piatu, nan ayah kadang-kadang 3 bulan sudah babini. Satahun sudah kamatian istri, ibu apak, lah mulai matonyo nyalang. Pandang jauah lah di layangan pulo, pandang dakek lah di tukian pulo. Nampak urang nan sapadan untuak ka ditompangi. Akhianyo seorang ayahnyo babini. Kalau lah babini, Mak, tinggalah anak jo induak tiri, kasiah jo sayang baparinggo. Sainggonyo ibu apak, dalam syair hanyo ratapan anak tiri. Sia tu ratapan anak tiri? Seorang yang kematian ibu. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Apo ni syairnyo? Ibu tiri hanya cinta kepada ayahku saja. Bila ayah di sisiku, ku dimanja dan dipuja. Tapi bila ayah pergi, ku dihina dan dimaki. Ko lah ibu apak diciptakan lagu Anak Tiri, amak-amak jo apak-apak, yang dibuek lagunyo. Anak piatu namonyo, Bu, bukan anak yatim. Ado pertanda ibu apak, labiah susahnyo kehidupan seorang anak piatu dibandiang dengan anak yatim. Mangkonyo ibu apak, walaupun anjuran tidak ada di dalam Al-Quran, namun kito tetap menyantuni dan menyayangi anak-anak piatu nan ado di kampuang awak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Lai ado anak piatu siko? Ado, baa ka indak pulo, Mak. Ande mati, ayah babini. Bakalai, tingga jo mande tiri, Mak. Ko lai dapek induak nan elok, alhamdulillah. Nyampang ko indak, Mak, ayah pai, awak dipiciak siok tabanta, talingo diegang-egangi. Ako lah ibu apak nasib anak piatu. Mangkonyo nanti 10 Muharram, anak yatim kito santuni, anak piatu kito sayangi pulo. Tapi jan samo barian, Pak. Kalau kito baragiahkan anak yatim 20 ribu, anak piatu gak 10 ribu. Ka anak yatim awak baragiah gak sajuta, anak piatu gak 500. Ah, indak disamokan gadangnyo baragiah doh. Ako lah ibu apak nanti 10 Muharram, ibadah yang harus kito laksanakan menyantuni anak yatim dan anak piatu. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Alhamdulillah, Bu, jamaah ambo, di ma tampek-tampek ambo mangaji, itulah ambo sarankan. Sampai kini, ibu apak, tu lah dibuek acara dek pengurus masjid. Seperti malam pilo ambo ceramah di Alam Panjang, tu lah diadokan pulo rencana dek pengurus mangadokan santunan anak yatim jo piatu di musajik. Babuko basamo, makan bersama, anak yatim tu diagiahnyo pitih, diawai kapalonyo. Di Kayu Tanam, ibu apak, di kampuang ambo sandiri, itu dari rantau ibu apak lah satolo parantau-parantau mangirim pitih pulang untuak anak yatim jo anak piatu. Diadokan di masjid ibu-ibu apak-apak. Di Andalek, di Singgalang, di Payo Rapuih, di Tambangan, saluruah tampek-tampek wirid ambo, ambo manganjurkan kapado jamaah, 10 Muharram tu awak jan sampai malengahkan anak yatim, jan sampai kito lupo jo anak piatu. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Kaum muslimin dan kaum muslimat, Itu ibadah yang pertama, 10 Muharram. Puaso, sudah tu mancari anak yatim. Yang kaduo lai, ko khusus 10 Muharram ibadahnyo, Bu. Jadi, awak ko pai ka musajik ko, ama-ama mandanga kaji, ado nan ka diangkuik pulang. Iyo, Bu? Bukan pai bagalak-galak sajo ka musajik ko, Mak, tapi ado nan ka diangkuik pulang, diamalkan tibo di rumah awak andaknyo. Yang kaduo, Mak, ibadah di 10 Muharram nanti, nan katigo ado puaso lah, iyo tu, ah. Nan kaduo manyapu ka anak yatim. Yang katigo, kato Nabi Muhammad, "Bismillahirrahmanirrahim. Man tasaddaqa fihi," siapa orang yang bersedekah di 10 Muharram, faka'annama lam yatrud sa'ilan illa a'tahu. Siapa orang yang bersedekah di 10 Muharram, faka'annama, seakan-akan, lam yatrud sa'ilan illa a'tahu, seakan-akan awak lah maagiah urang mintak sadakah ka sadunia pakaknyo. Lai ado jo urang mamintak-mintak di dunia ko, ma awak lah agiah kasadonyo, ibu-ibu, apak-apak, kalau kito basadakah di 10 Muharram nanti. Alah taagiah dek ibu-ibu urang mintak sadakah sadunia, eh. Alun lai. Manga ka sadunianyo, Mak. Di kampuang awak sandiri jo ndak taagiah urang mamintak di awak tu. Ari kami kadang-kadang tibo pakia di Padang Magek, Mak, mangkuik buntie. "Assalamualaikum," nan kato pakia. "Waalaikumsalam. A kaba, Nak?" "Kaba elok awak dari pasantren." "Manga tu?" "Mamintak sadakah untuak baya mangaji." "Deh, maoh anak kanduang pakia. Ari musim paujan, gatah ndak mali. Maoh lo pakia." Ndak taagiah dek awak ibu apak urang yang mamintak sadakah ka rumah awak. Padahal urang mambukakan pintu sarugo ka rumah awak, mamak jo apak-apak, tapi ndak tersentuh hati kito untuk mambarikan sadakah, walau hanya 5.000, walau hanya 1 liter beras, in alun taagiah dek awak lai ibu apak-apak. A ko kito basadakah di 10 Muharram nanti, lai ado jo urang mamintak ka sadunianyo, Mak, lah awak agiah kasaluruahannyo ibu apak-apak. Ndak gadang pahalo tu, Bu? Iyo, Bu. Sadunia pakak urang mamintak awak agiah. Lah tamasuak di nagara lain ge, Bu. Malak weh dunia ko ko. Limo, Mak. Limo benua, Mak. Anam benua, Mak, sadonyo. Asia Tenggara, Afrika, Amerika, Eropa, Australia, ah, tu benua tu. Ah, bara nagara ciek benua tu, ibu-ibu, apak-apak. Alai ado juo urang nan mangko, manampuang mintak diisi, ibu apak, mintak sadakah sama dengannyo. Lah awak agiah kasaluruahan, kalau kito basadakah di 10 Muharram nanti. Ah, sadakahnyo ndak paralu jo pitih doh, Bu. Ah, nan kito miliki. Ndak ado pitih ndak, nah, bareh gak 2 liter. Kok ndak ado bareh, ba, Buya, lado gak 3 kilo. Ndak ado lado, ba, Ustaz, karambia gak duo. Ndak ado doh karambia, ba, Ustaz, taruang gak duo karuang. Ah, pokok basadakah, ah, yang kito miliki. Oh, ndak ado mah barupo makanan bagai, bareh tak ado, karambia ndak ado, pinang ndak ado, lado ndak ado, taruang ndak ado, pinang ndak ado. Alai, baju bagai awak sadakahan, kain saruang bagai awak sadakahan. Kadang-kadang kain saruang awak tiok taun kito bali, Mak, lah satinggi duduak latak dalam amari. Apo adonyo lapuak talatak, ancak kito sadekahkan kepada orang-orang miskin. Ah, di 10 Muharram awak basadakah nanti, ah, untuangnyo ibu-ibu, apak-apak. Lah tigo. Iyo, Bu? Puaso, manyantun anak yatim, bersedekah. Kemudian kata Nabi Muhammad, "Bismillahirrahmanirrahim. Man akrama fihi miskinan, akramallahu yuda'u fi qabrihi." Apo suawanyo, siapa orang yang memuliakan orang miskin di 10 Muharram, urang bansaik manintiang ibu apak awak muliakan. Baa caro mamuliakan orang-orang miskin? Barangkali kito kasih makan, kito kasih baju, kito kasih celana, ibu apak. Kito muliakan orang-orang miskin di 10 Muharram. Jan awak ina urang-urang bansaik. Jan awak cacek urang-urang miskin, ibu apak. Kalau ndak ka basadakah, ndak anti malah. Kadang-kadang awak ka basadakah, awak ino lu urang labiah dahulu, ibu apak. Kalau ndak ka basadakah, ndak usah, nan urang jan dihino-hino. Nabi Muhammad paliang sayang kabake orang-orang miskin. Pada satu hari, Mak, Nabi Muhammad ko duduak di janjang tanggonyo. Sadang asyik duduak di janjang tanggo, Mak, lalulah urang miskin bapakaian buruak. Rambuiknyo lah kusau, baju lah cabiak-cabiak, Mak, sarawa lah sompuang-sompuang. Dipanggil dek Rasulullah, "Wahai orang miskin, mampir dulu." Tasasak urang bansaik singgah ka rumah Nabi, Bu. Disuruah dek Nabi duduak, dibarasiahan rambuiknyo nan kusau jo sikek, ibu bapak, dituka baju jo nan rancak. Sayang bana Nabi kabake urang bansaik. Kadang-kadang awak banci ka urang bansaik, bakawan jo urang bansaik awak taraso gengsi. Ah, nan candu awak bakawan jo urang kayo, awak bangga-banggakan. Katiko awak bateman dengan orang-orang miskin, basuo urang bansaik dek awak di tangah jalan, ndak tasapo urang bansaik dek awak doh. Tapi kalau jo Pajero urang datang, Mak, jo Fortuner urang tibo, baru awak sanjuang, awak anjuang-anjuang. Padohal Nabi manganjurkan kito mamuliakan orang miskin, bukan mamuliakan orang kaya, ibu-ibu, bapak-bapak. Ibu, manga lai urang lain dunsanak jo bansaik, ndak tasabuik dek awak doh. Tapi kok ado dunsanak nan kayo, adiak nan barasil, minantu nan lah barasil. Bacarito ka urang banyak, deh, ado ni namo jue nan diang. Pantun, anak den nan gadang tu, ah, kok dek inyo ndak salasai doh. Kalau pulangnyo sagalo dibalian, baju dibalian, rokok dibalian, pitih diagiah pulo. Tasabuik dek awak, Mak. Anak nan tuo lah barasil, katiko anak awak nan bansaik, Mak, ndak tasabuik-sabuik dek awak doh. Kalau tibo minantu, Mak, kadang-kadang minantu bansaik jo kayo babeda juo dek urang kini, Mak, jo apak-apak. Bagindo bansaik sutan kayo, sutan babaco taruih ari ka siang. Nan bagindo antah di ma kini. Iyo, Mak. Ko sutan pulang jo anak bini, Mak, anak sutan basonsong ka halaman, Mak, bacium pipi, "Deh, cucu den." Tapi kalau bagindo nan pulang iduik bansaik, Mak, ndak basonsong ka halaman doh. Pindah siko doh, Mak, di kampuang ambo. Iyo, Bu. Iyo, beda dek awak. Iyo, beda dek awak urang bansaik jo urang kayo. Iyo, cek nak. Kalau di kampuang ambo, Pak, urang bansaik jo urang kayo ko babeda bana ko. Kalau urang kayo takantuik, ah, kecek suangin, Pak. Padohal bapak nan kantuik busulantuang baru ne. Dek oto Pajero suangin, Pak. Urang bansaik nan takantuik. Kantuik ang kolera, nak makan. Di kalau urang bansaik nan takantuik kanai ino jo caraco. Awas ai. Sakali nan kantuik nan piuah talingo ang. Awak bansaik ka tu untuang tek dan turiang. Ako lah ibu apak di kampuang ambo. Ndak ado doh nak? Siko lai ado? Ha, lo ado. Ha, nak ado di Manado adonyo. Iyo, Bu. Di ma ndak buliah awak mambeda-bedakan. Kanapo, baa mangko ndak buliah mambeda-bedakan? Urang bansaik ko, ibu apak, 2 tahun ke depan, 5 tahun yang ke depan, 10 tahun yang ke depan, mungkin nyo ka jadi urang kayo, Mak. Kini nyo lah bansaik nyo, ibu apak, tangan manampuang mintak diisi. Allah ndak lamo kasudahan dari itu, Mak, nyo wariskan kekayaan yang melimpah. Mangkonyo awak ndak buliah mampabedakan, apolagi minantu, apolagi anak-anak awak. Samo sajolah, Mak, bansaik jo kayo, sadonyo adalah hamba Allah nyo. Di mata Allah bukan kaya, Mak, bukan rancak bantuak awak, bukan ganteng rupa awak. Ah, di mato Allah ko amal ibadah hati kito, iman kito yang dipandang, ibu-ibu, bapak-bapak. Ko rancak bana lah bantuak awak, artis ibu kota lah namonyo. Tapi ibadah kito kurang, hati kito bejat. Allah paling banci, ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, mangkonyo awak ndak buliah mambeda-bedakan doh. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Samo je lah. Iyo, Bu? Ko indak nampak nah beda. Ah, kalau Nabi tu, ibu apak, bahkan Nabi seringkali membaca doa. Ah, doa yang dibaca oleh Nabi, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni fi zumrati miskinan." Ah, baso awaknyo, Mak. Ya Allah, ya Rahman, hidupkanlah ambo dalam keadaan kemiskinan. Matikan ambo dalam keadaan kemiskinan. Ya Allah, bisuak di kampuang akhirat, ya Allah, tolong bangkit ambo, kumpulkan ambo dalam kelompok-kelompok orang-orang miskin. Ko doa Nabi ko, ibu bapak-bapak. Lai talok urang baco doa tu? Lai talok dek amak tu? Ndak ka talok ka baco doa tu. Paliang kalau amak-amak ambo baco doa, "Ya Allah, ya Tuhan, kayolah ambo. Ya Allah, ya Tuhan, dapeklah di Mak Ameh sadang tungku baa." Ya, nyo doa awak minta kayo bapapanjangan je. Ndak ado surang alah juo umaik Nabi Muhammad ko yang talok mamintak bansaik doh, Mak. Sia yang taloknyo? Nabi Muhammad mintak miskin, ibu-ibu, bapak-bapak. Ah, mangkonyo, 10 Muharram nanti, kito muliakan orang-orang miskin. Cuman, Mak, Allah sayang, Allah cinta, Nabi sayang kepada orang miskin yang rajin ibadah. Tapi kalau urang bansaik ongeh, ndak lo sayang tu nan lah tu, Bu. Alah bansaik, ndak lo sumbayang. Ha, ko paliang banci tu nan lah ko, Bu. Paliang muak lo Allah caliak ko. Awak bansaik, umah buak, tangan manampuak minta diisi, sumbayang ndak pernah. Bapuaso tamanginyam, urang tabang ambua ka musajik, nyo lalok bagaluang. Ako namonyo urang bansaik ndak tadi untuang, Mak. Murka lo Allah lai. Banyak di kampuang ambo tu, Pak. Urang bansaik ndak tadi untuang ko. Ko bansaik utak gadang lo. Kampuang ambo ko jo. Eh, jo. Cubo jo. Nampak jo ambo lah. Ah, jadi, Pak, di kampuang ambo banyak tu. Kampuang ambo Piaman samo jajonyo. Jadi, ibu bapak-bapak, banyak bana urang bansaik ndak tadi untuang. Kalau bulan puaso, mama jo papa, urang bansaik tu kadang-kadang nyo ndak sumbayang tarawih doh, Bu. Ah, nyo mangaleh nan dikajanyo. Ajo tasingguang lo, wah, mama jo papa, wah, macam kampuang ambo nyo. Yo, bahkan pernah ambo ceramah sakali, Bu, ndak ambo baco daerahnyo doh. Bu. Oh, Bu. Lai nampak jo ambo lai? Lai. Pernah ambo bacaramah suatu daerah di bulan puaso tu. Jadi, ibu bapak-bapak, dek karano ambo perdana ka nagari tu, ambo tanyo sinan sumbayang tarawih. Bara sumbayang tarawih urang siko, Pak? Nyo ngaleh sate ko. Jadi urang ka musajik, Pak, pi sumbayang tarawih, nyo pi ngaleh sate. Ako lah anehnyo. Ako lah baco, iko mau ko angku-angku jo papa, ako ado BA nan tabaco, mamana ambo ah. Iyo, kajo. Ayo. Jadi, ibu bapak-bapak, jadi, karano ambo perdana ka nagari tu, sumbayang tarawih di sinan tantu di ambo doh. Sumbayang ambo kan 23. Ha, 20 tarawih, tigo witir tu, iyo solat ambo tu. Dek karano masuak ka kampuang urang tu, batanyo, bara sumbayang ko ambo duduak di kadai sate tu, eh. Ka tukang sate tu mano nyo, ah. Nyo manulak juo mak tundo tu, ah. Bara sumbayang tarawih siko, Pak? Bara ko lai, antah 13, antah 15. Ya Allah, ya Tuhan, tapasuik ka ambo deh, Pak. Jadi, antah 13, antah 15. Ah, ko lah patandonyo urang bansaik ndak tantu diibadaik. Tapi nyo jawab, antah 11, antah 23, lai masuak tu. Iyo ndak? Iko jalan, antah 13, antah 15. Ya Allah, ya Tuhan, yo tabanuang bamagagai. Barati urang ko yo ndak pernah sumbayang tarawih ni tu. Walau sorang, walaupun bajamaah, ndak pernah barangkali, Mak. Tu batanyo urang, "Bara antah 13, antah 15?" Ya Allah, ya Tuhan. Ah, bara lah ka muak tu nan lah mancaliak. Dewa ang liwang. Sumbayang tarawih jo bilang lakai labiah dek ang. Ado nan sumbayang. Apo, Bu? Orang miskin yang ndak tahu diuntuang. Murka Allah, Bang. Mangaluan zakat bagai awak nanti, ibu bapak-bapak, ndak lo buliah ka urang nak sumbayang dah, Bu. Umpamonyo amak-amak mangaluan zakat, baik zakat tijarah, zakat arato, zakat ameh, zakat fitrah. Dalam kitab Insan Iyun ambo baco, a nan kecek Nabi, "La zakata li tarki shalah wa la tajlisu ma'ahu." A baso awaknyo, tidak sah zakat diberikan kepada orang yang meninggalkan sholat, dan janganlah anda suka duduk dengan orang yang meninggalkan sholat. Duduak dakek urang maninggakan sumbayang dilarang dek Nabi. Oh, mantan zakat awak ka urang miskin ndak sumbayang, murka Allah, zakat awak ndak sah doh. Bayanglah, Bu, Bang. Ah, mangkonyo mangaluan zakat awak, awak setel. Sia urang ko, ko nyo bansaik, Caliak lu, lai sumbayang, eh? Kalau ndak sumbayang nyo mah indak sah, Nabi yang mangecek, ndak ambo doh. Ah, cubo sumbayang ko pokok galeh, Bu. Di akhirat bisuak ibadah yang ditanyo solat. Ndak ado gai gunonyo amal ibadah awak nan banyak tu mah. Awak bangun masjid, awak bangun sekolah, awak bangun jalan, awak bangun pendidikan, tapi kito ndak solat, tidak ada artinya. Basadakah awak tiok malam 1 juta, Mak, per malam awak basadakah 1 juta per malam, tapi tidak solat, tidak ada artinya. Ndak ado gai gunonyo doh. Oh, awak kayo, awak urang bapangkek, kalau ndak sumbayang, ndak ado arati kito di mata Allah tu. Bialah awak buruak, Mak, tapi awak sumbayang, sayang tu nan lah mancaliak awak. Kini mah banyak urang ndak sumbayang tu. Iyo, Bu? Sebatang pohon daunnya rindang, lebat buah serta bunganya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Asam kandi, asam galugur, katigo asam siriang-riang, manangis mayat di pintu kubur. Ha, dapek lah mak sambuangnyo, yo. Manangis mayat di pintu kubur, taringat diri tidak sumbayang. Daun kemumu di tepi parit, jatuah malayang lah silaronyo, walau alemu satinggi langit, kalau tak sembahyang apo gunonyo? Ado guno urang, Mak? Elok-elok mambalak talang, talang jan sampai patah duo. Elok-elok tagak iyo sumbayang, jan sampai jatuah ka dalam narako. Dek lah sumbayang badambin masuak narako, Mak. Sumbayang nan baa, Bu? Sumbayang yang lalai. Lalai dalam wakatunyo, lalai dalam palaksanaannyo, lalai dalam rukun dan saraiknyo. Kadang awak urang sumbayang, awak sumbayang, tapi apo nan kito sumbayang, kito ndak mangarati doh. Sia nan manyambah, sia nan disambah, dima tampek manyambah, apo buah parsambahan, apo dari pado zat sumbayang, apo dari pado sifat sumbayang, dan apo hakiki dari pado sumbayang, dan apo buah sumbayang, kito tak pernah manganali. Dima kajiannyo, amak-amak jo apak-apak, supayo nak tantu dek sumbayang nan sabana sumbayang, amak-amak, mangko kito duduan kajian tasawuf atau samo dengan kaji tarikaik namonyo. Kalau kito ndak pernah mandalami kaji tasawuf, kito ndak pernah mangaji hakiki, Bu, Apak, mangko ibadat kito ko ampo. Nabi yang mangatokan, "Bismillahirrahmanirrahim. As-syari'atu bila hakikatu atilah." Syariat sajo ndak ado pakai hakikat, ampo amal ibadat. Hakikatu bila syariatu batilah, hakikat sajo tapi ndak ado syariatnyo, batama ibaraik batang karambia tabongka jo urek-ureknyo. Ba mangkonyo kayo, Mak, ado syariatnyo, ado hakikatnyo, ado tarikat, ado syariat, ado hakikat, ado marifat, baru boneh satangkai padi kito, ibu bapak-bapak. Iyo, Bu? Iyo, Mak. A nan syariat. Bu, a nan syariat. Rukun 13, syariat namonyo. A bunyinyo? Baramulo rukun sumbayang itu, yaitu 13 lah parakaro, mano-mano nan 13. Nan partamo niat, nan kaduo tagak badiri batua, nan katigo takbiratul ihram, nan kaampek mambaco Al-Fatihah, nan kalimo rukuk, nan kaanam i'tidal, nan katujuah sujud, nan kasalapan. Ha, taruih. Nan kasalapan. Ah, mak sumbayang, ya. Duduak antaro duo sujuik nan kasambilan, duduak yang kamudian nan ka-10, tasawuik nan ka-11, salawaik ateh Nabi ka-12, salam nan partamo ka-13. Taratik aratinyo mantatipkan sagalo rukun dan syarat. Itu syariat namo tu, Mak. Nan syariat ko, ibu bapak, ado hakikainyo. Hakikinyo, Mamak, kapiat rukun 13 namonyo, ibu-ibu, bapak-bapak. Yaitunyo, partamo rukun solat adalah niat. Apo yang dikatokan niat? Qasdu syai'in muqtaranan bi fi'lihi. Manyangajo sasuatu basarato mampabuweknyo. Tu nan niat namo e. Baa pasangnyo, Mak, ko nan kito mangaji hakiki wak lai. Bukan hanyo sakali takbir sajo, Mamak jo Apak-apak, tapi ado niatnyo. Ado. Di dalam uruih nan salapan niaik sudah, Mak. Allahu Akbar. Niaik sudah, takabia pun sudah. Ataupun takabia sudah, niaik pun salasai. Kalau ndak batua itu, Mak, ndak niaik tu namonyo. Aduh, di saat awak mambaco Allahu Akbar, nan niaik talataknyo di uruih nan salapan. A nan uruih nan salapan? Alif, ka, ba, ro, alif, lam, lam, ha. Lapan uruih sama dengan Allahu Akbar. Baa pasangannyo? Di dalam awak angkat takbir, Allahu Akbar. Di dalam itu kito mamasang niaik. Niaik awak, sangajo aku sumbayang luhua ampek rakaat maikuik imam karano Allah. Bukan lidah yang mambaca, Mak, usalli fardaz zuhri, itu lafaz usalli namonyo, sunaik hukumnyo. Indak pakai lafaz usalli, niaik ado, sah sumbayang awak. Banyak. Nan niaik itu dalam ati lataknyo, Mak. Syarat niaik tujuah banyaknyo. Salah satu nan tujuah tu, Mak, niat itu di dalam hati. Di dalam Allahu Akbar, sangajo aku sumbayang luhua ampek rakaat maikuik imam karano Allah. Allahu Akbar, takabia sudah, niaik nan bantuak itu tu salasai do sakali, Mak. Ako namonyo, ibu bapak, pamasangan niat. A nan hakikinyo niat ko, ibu-ibu, bapak-bapak, adalah untuak manyalamaikkan batang tubuah kito dari dunia sampai ka akhirat. Kalau sampurno, amak-amak jo apak-apak, niat awak, mangko salamaiklah tubuah kito dari dunia sampai ka akhirat. Ako nan hakiki nan di awainyo, amak-amak jo apak-apak. Iyo, Bu. Sudah lai. Nan kaduo, amak-amak, rukun 13 apo? Bu, tagak badiri batua. Pabuah saraiknyo tagak badiri batua ko, Mak, dalam kitab bacaliak hanya satu saja. Saraik tagak badiri batua cieknyo. A nan cieknyo, indak condong ka muko, indak condong ka balakang, indak condong ka suok, indak condong ka kida. Tagak alif namonyo, ibu-ibu, bapak-bapak. Tapi kok ado lo awak umpamonyo nan bungkuak sumbayang, Allahu Akbar, mandeko. Keadaan awak nan bungkuak, nan baa tu. Atau ka pinggang awak nan kanai, Allahu Akbar. Atau ka baa lai. Tapi seharusnyo awak yang stabil, normal, nan tagak badiri batua tu, Mak, bagaikan alif tagak ciek. Ado, Mak. Tu syariat namonyo, Mak. A nan syariatnyo, tagak badiri batua, indak condong ka muko, indak condong ka balakang, indak condong ka suok, indak condong ka kida. Itu syariat namonyo. A nan hakikinyo, amak-amak jo apak-apak, nan hakikinyo tagak badiri batua, yaitunyo malapangkan alam kubur awak. Kok lai sampurno tagak badiri batua awak, Mak, lapang kubur kito di e. Alai, hakikinyo, amak-amak jo apak-apak, tagak badiri batua tu, Mak, tigo ucapannyo. Mano nan tigo? Tagak badiri batua. Satu pekerjaan, tigo ucapannyo. Ciek nan dikako karajo, Pak, tapi tigo karajo nan dikatokan. Ado, nan partamo tagak, nan kaduo badiri, nan katigo batua. Sia nan tagak, siapa yang berdiri, apo nan batua? Ko nan kaji hakikat nan di awainyo ibu-ibu bapak-bapak. Bakeceknyo ni, yang tagak tubuah nan kasa, Mak, nan badiri tubuah nan aluih. Nan batua iktikad dan makrifat kapado Allah. Apabilo tubuah nan kasa lah tagak, Mak, lah badiri tubuah nan aluih. Sabab nan tubuah kito ko duo, Mak. Manyo nan duo, tubuah nan kasa, tubuah nan aluih. Tubuah nan kasa, Mak, dipandang inyo barupo, di awai inyo taraso. Bagadang, baketek, batinggi, baganda, baburuak, baancak, baputiah, bakuniang. Ko bantuaknyo awak, Mak. Di awai taraso, dipandangnyo barupo. Ko tubuah nan kasa. A namonyo, Mak, dalam kajian tasawuf, a'yan karajia namonyo. Asalnyo api, angin, aia, tanah. Api darah pado kito. Angin urek pado kito, aia tulang pado kito, tanah dagiang dan kulik pado kito. Ko nyo amak-amak jo apak-apak. A ko bungkui namonyo, Mak, bukan iko diri kito nan sabananyo. Bukan iko ibu apak nan diri awak nan sabananyo. A namonyo nan diri awak nan sabananyo. A mangkonyo dalam kajian tasawuf, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sia urang yang mangana dirinyo, mangko takana dinyo Tuhannyo. "Wa man arafa rabbahu faqad halaka nafsahu." Siapa orang yang mengenal Tuhannyo, mangko leburlah dirinyo. Ndak ado nan awak lai. La maujud illallah, tidak ada terkecuali Allah. Akolah kajian tasawuf nan kito singkokan, amak-amak jo apak-apak, supayo ndak baisi amai badai awak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Lai mangarati mamak tu? Oh, Ibu? Lai mangarati awak? Nyo kalau ndak mangarati, Mak, nyo model ko lo, Mak. Baa bana karancaknyo bunyi rabab dek pakak, urang mandanga inyo malengah sajo. Bu, baa bana karancaknyo bunyi rabab Hasan Basri dari Pasisia, Mak. Tapi dek pakak urang mandanganyo malengah se. Amanah tu, Pak. Kalau bahasonyo kasa tu mah. Cuman dipaalui buninyo mah. Kalau nan sabana kasa bahaso ambo tu mah. Aduh, maknanyo kalau kito indak pernah mentelusuri, indak pernah mempelajari, indak pernah manyingkong-nyingkong kaji yang seperti iko, kito tidak akan pernah mangarati. Ah, ni dibaco di ustaz tadi. Mangarati dek neh. Ah, tu, angin, api, tanah, ah, tu. Ah, ko namonyo, Mak, baa bana karancak bunyi rabab, dek pakak urang mandanganyo malengah, eh. Iyo, Bu? Bu? Lai nampak jo ambo lai? Lai, alah. Ko sangene ambo singkon tantang kajian hakiki, Bu. Lah, jadi nan tagak tubuah nan kasa ko nyo, nan badiri tubuah nan aluih, nan di dalam, Mak, di baliak tubuah nan kasa ado tubuah nan aluih, di baliak nan tasurek, Mak, ado nan tasirek, di baliak dunia ado akiraik, Mak. Kalau nan tasurek, Mak, pandai urang mambaco sado ko. Ko nyo ko, Al-Quran sajo di awal sampai sudah barang tasurek, Mak, pandai sadonyo manusia mambaco. Tapi katiko barang nan tasurek, nan tasirek, Mak, iko bapiliah urang nan bisa mambaconyo ko. Di ma lataknyo barang nan tasirek ko, Mak? Kadangnyo ndak tatulih di Al-Quran doh, tapi barangnyo ado. Akolah ibu apak tubuah nan aluih ko, Mak, tubuah kito nan di dalam ko, a'yan sabita namonyo, nyawa namonyo, Muhammad namonyo. Iko diri awak nan sabananyo. Tu mangkonyo ado dalam kajian, Mak, bukan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Nan Muhammad tu duduak di awak kini, Pak, Bu. Kalau Nabi Muhammad iyo di Makkah, pandan iyo di Makkah lahianyo. Ayahnyo Abdullah, andenyo Aminah, pindahnyo ka nagari Madinah, wafatnyo di Madinah, kubuanyo di Madinah, yang manyusukannyo Halimatun Sa'diyah, mak Nabi Muhammad. Punyo ayah, punya bunda, punya anak, punya istri, sakik, sanang, bahagia, ko Nabi Muhammad. Kalau nan Muhammad, ibu-ibu, apak-apak, tidak akan pernah mati-mati doh. Di ma nyo? Satiok kito punyo Muhammad. Tapi kadang kala kito ndak marasakan Muhammad tu dalam diri awak lataknyo, ibu-ibu, apak-apak. Ibu, ako kajian tasawuf ko, Bu. Ko kajian tarikaik ko, Bu. Taruih. Biasonyo bara jam ustaz ceramah? Hah? Sampai sudah. Sudah jam 1 di awak ado, Mak. Lai talok di ama-ama ambo, yo apak laki kaduo leh. Lai talok di ibu di balakang laki kaduo leh. Ado ambo ndak tagao doh, Mak. Ko suaro ambo, Mak, ko lah taiko doh, ko. Sajak 1 Muharram, 11 Muharram, ko tiok malam jo mangaji mari ayat urang. Ha, lah tu. Batambah sanganyo lai, Bu. Kito putiang kaji tantang tasawuf, mudah-mudahan amak-amak jo apak-apak mancari di ma adonyo, maintai di ma enggoknyo. Kajian tasawuf ibu apak, supayo nak boninyo amal ibadah awak, taraso enaknyo beribadah. Sangenek ibadah awak bone, Mak, banyak ibadah awak tapi ampo, bialah saketek amal ibadah awak. Banyak kajian tasawuf ko ibu apak-apak yang harus kito pelajari. Itu hanyo sagelintir ibu apak manjalehan tubuah kasa jo tubuah nan aluih. Kito baliak ka pokok kaji. Bu, ibadah 10 Muharram, yaitunyo memuliakan orang miskin, akramallahu yudahu fi qabrihi. Allah akan memberikan kemuliaan kepada awak di saat kito dimasukkan ke alam kubur nanti. Nyampang ko mati, amak-amak jo apak-apak. Aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Baganjua suruik ka pangkalan, pulang ka asa, dahulunyo suruik ka tanah nan sabingkah. Nan punyo datang manjapuik, mananam datang mancabuik. Diantaan awak ka rumpuik nan layua, ka tanah nan lambang, sampai istirahat yang terakhir. Di katiko awak diluncurukan ka alam kubur, amak-amak jo apak-apak, ada suatu kemuliaan yang Allah berikan kepada kito. Tapi baa bantuaknyo kemuliaan, Mak, dalam ilmu Allah? Yang pokok kito memuliakan orang-orang miskin di 10 Muharram nanti, ibu-ibu, apak-apak. Apo namonyo ibadat tu? Poso. Mayang yatim. Basidakah. Mamuliakan bansaik, lah ampek. Poso lah limo. Sudah tu, ibu-ibu, apak-apak, ibadah di 10 Muharram, bismillahirrahmanirrahim. Man arsyada fihi dolan, mala'allahu qalbahu nura. Siapa orang yang menunjuki orang sesat di 10 Muharram, urang sasek wak tunjuki, sasek jalannyo, Mak, sasek kajiannyo, sasek pengamalannyo, sasek caro iduiknyo, Mak, awak luruskan, awak tunjukinyo. Ah, untuangnyo, mala'allahu qalbahu nura. Allah akan memenuhi hati kito dengan cahaya. Hati kita akan penuh dengan nur, bacahayo hati awak. Kalau hati sudah bercahaya, Mak, mamancar ka wajah kito. Mangkonyo sanang urang mancaliak awak, Mak, dek pancaran cahaya nur yang mamancar ka mukonyo. Walaupun bantuak kito ndak barang, kulik awak anguih tapanggang, Mak, tapi sanang mato mancaliak, ndak pueh mato mamandang. Ako cahayo ati, ibu-ibu, apak-apak. Ko kadang-kadang ka dulu awak, ko kulik kuniang lansek, putiah barasiah, Mak, tapi muak urang mancaliak. Lah tibo lo paja tu mangko mangalagak jantuang den. Ah, no. Iko hati tidak bercahaya. Tapi kalau hati bercahaya, ibu apak, walaupun buruak ndak pueh mato mamandang. Ako cahayo ati, Mak, yang mamancar ka muko awak. Apo caronyo supayo nak bacahayo ati? Nyo sinari wajah awak dek sinar cahayo ati tu, Mak. Mangko kito tunjukilah urang sasek di 10 Muharram. Ibu, pamani, Bapak. Pamani ko ndak dibaco lo doa, ndak pakai lo minyak sinyonyong dah. Ko papakan dulu. Minyak aku silinang-linang talatak dalam kuali. Muko aku balinang-linang bacahayo bulan jo matoari, cahayo Allah, cahayo Muhammad, cahayo bagindo Rasulullah. Pap! Ha. Dilemaknyo minyak satakon ka tangan. Ha, dilepoangnyo ka mukonyo. Ayo lah kilek tu, Pak. Ah, nak bakilek minyak satakon, nak bakilek. Ha, tu doa anak mudo tu. Ha. Iyo. Bah, sia nan pengen, ha, datang ka ambo. Iyo, Bu. Angek juo urang mandang awak tu nyo. Itu ambo jamin tu, Bu. Beko tibo rumah, kok ndak ado minyak satakon tu bali lu. Minyak satakon tu ado siko. Minyak satakon lavender tu, ah. Bali di pasa ciek. Ah, tu beko aman-aman kaji ambo sabanta ko, ah. Wah, mandi lu. Lah tu ari kapatang awak pai ka kalapau, eh. Diseka mah dek ko tunjuak awak jampuang. Ditakakuang ka tapak tangan. Dibaco doa tadi lai. Ah, doanyo, "Minyak aku silinang-linang talatak dalam kuali. Muko aku balinang-linang bacayo bulan jo matoari. Cayo Allah, cayo Muhammad, cayo baginda Rasulullah. Barakaik kalimah la ilaha illallah." Pap, dikisa. Kok ndak bakilek muko amak-amak, beko tumbuak munco ambo. Yo. Yo. Yo apak-apak gai, kalau ndak bakilek beko, cari ambo tumbuak se, gadang otang mah. Ayo bakilek, Pak. Iyo santiang kilek. Ah, tu lo jaminan di ambo. Tapi iyo minyak satakon, Abah. Kaum muslimin dan kaum muslimat, ndak usah pakai itu, Pak. Tunjuak je lo urang sasek 10 Muharram, sanang jo ati urang tadi awaknyo. Oh, ko ti lah. Nyo sasek tunjuak namo, ko ti sasek malang taruih, eh. Lah ditunjuak namo, Ibu, ya. Lah, kemudian, Ibu Bapak, juo di 10 Muharram nanti, Bismillahirrahmanirrahim. Man qara'a fihi qul huwallahu ahad alfa marat nazarat lahu bi aini rahmatihi. Ah, baso awaknyo, siapa orang yang membaca qul huwallahu ahad sama dengan surat Al-Ikhlas, alfa marat, 1000 kali di 10 Muharram. Atau, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Ciek baru. "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Duo. Sampai 1000 kali awak baco. Buliah diansua, Mak. Umpamonyo, amak tadi kan hari Kamis 1 Muharram. Barati 10 Muharram pilo tu? Hari Sabtu. Ya, Sabtu tanggal 29. Nan Jumaik malam siap magrib lah buliah diansua baribadah. Sebab, Mak, dalam Islam, dulu malam pado siang. Jadi, 10 Muharram tu, mulai magrib Jumaik sampai sore Sabtu. Bara lamo tu, Bu? Di Jumaik malam tu lah buliah diansua doa tu. Siap magrib, diansua ka datuih tu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yakul lahu kufuwan ahad. Ciek. Sudah 200 laki Isya masuak. Lah sudah Isya mah ditutuik lo ka 200 lah, 400. Beko awak pukul 3 parasiang awak bangun, solat tahajud dua rakaat. Ditambah lo ka 200 lai, lah 600. Beko wakatu duha mah, awak minta lo ka Allah, Mak, dibaco lo ka 200, lah 800. Luhua beko, Mak, dilambuik lo ka 200 lai, lah 1000, Mak. Jadi dari magrib ari Jumaik, lah buliah kito ansua-ansua mangarajokan ibadah nan ambo baco tadi. Manyantuni anak yatim, basidakah. Oh. Manga tadi tu? Mamuliakan urang miskin, mambaco Qul huwallahu ahad 1000 kali, lah buliah diansua-ansua. Nah, sampai sore Sabtu tanggal 29 manyalang matoari ka tenggelam. Ah, untuangnyo tu, Bu. Siapa orang yang membaca Qul huwallahu ahad 1000 kali di 10 Muharram, Allah akan maniliak ka awak dengan ain rahmatnyo Allah. Sayang tatuntuang, kasiah talampau. Baa Allah mamandang Nabi Muhammad, takah tu lo nyo mamandang awak, ibu-ibu, bapak-bapak, kalau kito maco Qul huwallahu ahad 1000 kali di 10 Muharram. Ah, namo mak, maagiah pakasiah untuak Allah namonyo. Jadi Allah ko mak dilapeh lo pakasiah ka inyo. Ko amak-amak ka laki yo lapeh pakasiah. Ha. Bapak takah lo. Allah kito agiah lo pakasiah, Mak. Ah, pakasiah nan santiang untuak Allah tu. 10 Muharram kito baco Qul huwallahu ahad 1000 kali, Mak. Pakasiah lapeh kapado Allah, Mak. Akhirnyo, Allah sayangnyo ka awak tatuntuang, kasiahnyo talampau, cintonyo bukan main, Mak. Kalau Allah lah sayang, kalau Allah lah cinto bakeh awak, Mak, ndak ado kandak nan ka buliah, ndak ado pintak nan ka balaku doh. Ayo Allah barikan ka awak, Mak, kalau ati Allah tu lah dapek di kito, ibu-ibu, bapak-bapak. Di malapeh pakasiah ko, Mak, ka Allah. Ambo tiok taun ambo lapeh pakasiah ambo ka Allah. Sahinggonyo Allah sayang ka ambo, Bu. Ndak ado kandak ambo ndak buliah di tanah lah, Bu. Insyaallah. A nan dicito dapek, a nan dikiinginkan dapek, Mak. Insyaallah. Kanapo? Awak lah magiah piutang ka Allah. Di Allah tu awak agiah piutang, Mak. Kok kadang-kadang awak kan indak nan pandai maambiak ati Allah. Awak nan pandai baa muak tu nan lah mancandia je nyo. Sumbayang tinggaan banci tu nan lah tu. Bampok tu malam, muak tu nan lah tu. Mangicuah tu dek kasiang, Mak, muruka Allah, Mak. Jadi, karajo awak namonyo, baa tu nan lah kaberang je nyo. Tapi, buweklah suatu pekerjaan, baa Allah tu sayang bagi awak. Iyo, Bu. Ko indak, sumbayang urang, nyo nak sumbayang ni. Urang puaso, nyo makan kanyang siang. Marokok ke tangah pasa. Mangga lo mah. Ado mental nan kuaik mah, manton. Nan puaso dia makan yang siang-siang ni, nampang banyak. Kecek ni mental nan bagak. Kalau di ambo mah, ndak mental nan bagak tu, Pak. Utak nan kurang. Ayo. Yang kecek ni mental bagak, mental nan bagak ni. Puaso nan ado, dah dia makan lamak tangah pasa ni. Bangga lo je tu, Bu. Iyo, Bu. Anak mako, Mak, aku bangi tu nah lah. Kalau Allah bangi, Mak, karam kapala dia. Sudah tu, 10 Muharram juo, Bismillahirrahmanirrahim. Man shalla fihi arba'a raka'atin, yuqra'u fi kulli raka'atin Fatihal Kitab wal Ikhlasa ihda asyara marat, ghafarallahu dzunuba khamsuna ama. Apa suaranyo? Siapa orang yang melaksanakan sholat sunat empat rakaat di 10 Muharram, Ari Jumaik, sudah ari Jumaik magrib, ibu apak lah buliah di karajoan. Sampai siangnyo bisuak, sorenyo ari Sabtu, mak, boleh. Yang pokok kito laksanakan ibadaik sumbayang sunaik ampek rakaat. Yuqra'u fi kulli rakaatin Fatihal Kitab. Dibaconyo tiok-tiok rakaat tu Al-Fatihah. Kemudian ayatnyo, ihda asyrata marat, dan Qul huwallahu ahad 11 kali ka ampek rakaatnyo. Sudah waladhdallin, waladhdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ciek, 11 kali awak baco di rakaat pertama. Duo salam dulu. Salam awak duo rakaat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Tagak awak liek. Dibaco lo usalli. Usalli sunatan rakataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Lansuang dibaco Al-Fatihah jadi, dibaco inni wajjahtu wajhiya jadi, nan ayatnyo tetap Qul huwallahu ahad 11 kali lo rakaat kaampek rakaatnyo. Barati bara banyaknyo, Mak? 44 kali surek Al-Ikhlas kito baco dalam sumbayang nan ampek rakaat tu. Au doanyo, alabonyo, Mak. Ghafarallahu lahu dzunuba khamsuna ama. Allah akan mangampuni dosa-dosa awak salamo 50 tahun lamonyo. 50 tahun amak-amak jo apak-apak berkelimang dosa. Awak pendosa besar. Awak paampok, penjudi, paampok, pancilo, pangicuah, sagalo macam doso lah kito karajoan. 50 tahun full mambuek doso mah. Dengan melaksanakan solat ampek rakaat mah, lebur sagalo doso awak. 50 tahun lamonyo mangarajoan ibu-ibu apak-apak. Alangkah ruginyo ande-ande jo apak-apak yang tidak melaksanakan. Alangkah malangnyo kito nan duduak pado malam kini, awak biarkan 10 Muharram tu berlalu begitu saja. Indak kito gunakan sebagai sarana dan prasarana untuak maampuni doso awak, untuak mampaketek doso awak, untuak mampagadang amal ibadah awak. Akolah ibu apak ibadaik nan ambo agiah oleh-oleh pado malam kini. Mudah-mudahan kito angkek pulang, kito amalkan tibo di rumah. Jan sakadar didanga sajo, Pak, Bu. Awak lah batanggang ka surau. Patuik lalok bagaluang awak tadi malam batanggang malam kini. Kini kali disampaikan dek guru, awak bawa pulang tapi ndak kito amalkan doh. Percuma awak pai ka surau nyo, ibu-ibu, apak-apak. Kaji ndak paralu banyak, tapi sangenek awak mampu mangamalkan. Ko yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ndak paralu gadang otak, ibu apak, tapi pengamalan yang penting, ibu-ibu, apak-apak. Iyo, Bu. Yo, Mak. 50 tahun awak ambiak doso, Mak, punah doso awak dengan solat ampek rakaat tadi. Bilo waktunyo, Bu? Mulai Jumat magrib sampai sorenyo hari Sabtu manyalang matoari ka tenggelam. Terakhir, sabuang lapeh ari kapatang si bunsu nyato tabaradiak. Kok lai umua dipanjangkan Allah, Mak, lain maso kito basuo di sinan kito anjak carito kaji. Terakhir, tanggal 29 hari Sabtu arinyo, Mak, manyalang matoari ka tenggelam. Magrib ka tibo, ibu apak, matoari tabanam, gelap pun tibo. Kito tutup dengan doa, Mak, doa Yauma Asyura namonyo. Dari magrib hari Jumaik lah banyak amalan nan kito kakok. Kito lah manyapu kapalo anak yatim. Kito lah mamuliakan orang miskin. Kito lah bersedekah. Kito lah mambaco Qul Huwallahu Ahad. Kito lah bapuaso. Kito lah sumbayang ampek rakaat. Kemudian, Mak, kito tutup dengan doa manyalang matoari ka tenggelam. Ah, doanyo, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bihaqqi yauma Asyura, najjini minhum, najjini minal kafirin, najjini minal munafikin, najjini minal fakirin, najjini minal miskinin, najjini minad dain, birahmatika ya arhamar rahimin. Tigo kali baturuik-turuik kito baco doa tu, ibu-ibu, apak-apak. Ah, maknanyo, Ya Allah, ya Rahman, dengan kebesaran 10 Muharram ini, ya Allah, terlalu banyak penderitaan Nabi dan Rasul yang Engkau lepaskan, ya Allah. Nabi Ayub 7 tahun lamanya ditimpa penyakit, Engkau sembuhkan penyakitnya 10 Muharram ini, ya Allah. Nabi Yunus terpenjara di paruik ikan 40 hari, 40 malam. Engkau keluarkan dari paruik ikan, ya Allah, di 10 Muharram ini. Ya Allah, Nabi Ibrahim dibakar oleh Raja Namrud selama 40 hari, 40 malam lamanya dibakar. Allah keluarkan dari kobaran api yang begitu besar, yaitunya di 10 Muharram. Nabi Idris Engkau angkat ke atas langit yang keempat, ya Allah, jua di 10 Muharram ini. Ya Allah, Nabi Adam Siti Hawa Engkau pisahkan selama 300 tahun lamanya. Engkau pertemukan jua, ya Allah, di 10 Muharram ini. Ya Allah, terlalu banyak kisah Nabi dan Rasul, penderitaan, kesempitan, penyakit yang Engkau sembuhkan di 10 Muharram ini. Ya Allah, sembuhkan pulo apo nan ambo tangguang. Ambo sakik kini, Tuhanlah sanangkan panyakik ambo. Ambo sadang bangkrut kini, ya Allah, munculkan baliak ekonomi ambo, ya Allah. Ya Allah, lepaskan ambo daripado kekafiran. Lepaskan ambo daripado munafik. Lepaskan ambo daripado kemiskinan. Lepaskan ambo daripado kepakiran. Lepaskan ambo daripado hutang, ya Allah. Dengan rahmat-Mu yang mulia, ya Allah. Tigo kali baturuik-turuik kito baco doa tu, Mak. Seandainyo Allah kabulkan doa kito nan satanggak tu, ah, mungkin ndak ado kandak nan indak ka buliah, ndak ado pintak nan indak ka balaku doh, Mak. Di dunia mungkin kito ka sanang, nyampang ko awak mati, Mak, pulang ka akhirat mancarumpui masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. Pado malam kini, Mak, sekian pengajian nan dapek ambo sampaikan. Labiah jo kurang kareh jo lunak, ndak manampekkan suatu pado tampeknyo. Dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo. Baa di ibu-ibu jo apak-apak lai maaf, Bapak? Lai, alhamdulillahirabbil alamin. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tarabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tamilang mangulampai, tamilang pangali pakuburan. Bukan mamilang tando dek pandai, mamilang gunonyo untuak diamakan. Tungkek amat galah dari rajo, Sitaba baliak dari pakan. Kok salah, tobatlah ambo, kok bana, samo kito amakan. Sambah jo titah dari muluik, karangan ati sanubari. Bari balabeh ka dituruik, ampun jo rila pamanuhi. Atai-atai si bungo atai, lah kambang bungo sitawa. Walau tacacah jangguik ka lantai, manusia basipaik gawa. Marapati bataruih hijau, jatuah ka lantai pacah balah. Lukonyo ati, Pak, bukan dek pisau, tapi dek galatiak ujuang lidah. Ndak ado gadiang nan taratak, ndak ado manusia ndak punyo kasalahan. Sapandai-pandai tupai malompek, sakali-kali ka gawa juo. Harimau tadorong dek balangnyo, gajah tadorong dek bilalainyo, manusia tadorong dek cadiak pinta sarato jo kayonyo, nyampang tajadi nan bakian, salamo ambo duduak di ateh kursi nangko. Kapado Allah ambo mohon ampun. Ya Allah, ya Rahman, ampuni sagalo dosaku, ya Allah. Kabake urang banyak, rela jo maaf dipuhunkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.